Halli, hallo, ihr gute Leit. Hier is mal wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Wir waren stehe gebliebe, als mer durch das Gebäude hier durchgemisst hen, dass mer zum Rathaus kommen, um die Ellie abzuliefern. Jo, ich wechsel die Batterie jo schon. Und da sin mer jetzt erschtmal durch den Ausstellungsraum, beziehungsweise durch die Passage durch. Und do geht's jetzt erschtmal weiter. Wir müssen uns wieder mit der Tess und mit der Ellie vereine, weil die sin leider von uns getrennt worre, als mer se durch den Durchgang hen durchbringe wolle und die mussten vor Klicker abhaue. Do is schon en Runner wieder. Zivilist, net wie die annere in Soldateuniforme. Den kenne mer jetzt nur noch so ausschalte. Do kummt ach kenner hinnerher. Und jetzt geht die Luzi ab, liebe Leit. Schädelspalter. Mir geht's gut. Leute, hier! Das Mädchen! Jetzt geht's, die Ellie zu verteidige. Die mache mer jetzt erschtmal mit der Nahkampfwaffe nieder. Schädel kaputtgeschlache. Du Saubeidel. Kumm her. So, dann haue mer erschtmal hier ab. Mir hän nimmi so viel übrig in der Waffe. Wir schießen erschtmal ab, was mer kennen. Ach, komm her. Na. Na, er leid. Gut, mir hän jetzt hier mehr Leit mit dem Nahkampf niedergemacht als mit Munition. Na, net nur für den hat's noch gereicht. Alles klar. Jo, das war unser erschter großer Kampf gege größere Masse von Infizierte. Und das hämmer jetzt hauptsächlich im Nahkampf gelöst, aber soll uns erschtmal net weiter störe. Hoppla, jetzt hätt ich schier die Pille neigepfiffe. Ich will doch nur e Medikit herstelle, jawohl. Aber ich seh grad, der Revolver, der liegt mer immer noch net. Der braucht Ewigkeite. Ich glaub, ich bleib definitiv do bei der 9 Millimeter. Hän se wenigstens was, nachdem ich ne so schä die Schädel zu Brei gekloppt hab? Nee, der hat nix, der hat nix. Natürlich net. Ja, zu viel verlangt, sogar im leichte Modus. Naja, was soll's. Gucke mer uns das hier nochmal e bissel a, was hier so los is. Der sieht schon selber fascht aus wie en Zombie, wenn ich mer den so aguck. Ganze Mannequins, die sin ziemlich schwer mitgenumme. Aber jo, was will mer erwarte noch 20 Johr? Eventuell sin do noch die Infizierte rumgelaufe, hän sich do dra geriwwe, weeß der Deiwel, was die noch geschafft hän. Und ja. Do geht's wieder weiter. Und do hämmer wieder optionales Gespräch, was mer führe kenne. Ist bei dir alles okay? Nur etwas erschöpft. Hier lang. Hier geht's aufs Dach. Die Ellie ach nochmal. Und was ist mit dir? Alles okay? Definiere okay. Atmest du noch? Gilt panisches Keuchen? Das gilt. Gut, dann bin ich okay. Dann is das ach geklärt. Super. Dann wolle mer mal weiter. Und die optionale Gespräche, die bringen em hier eigentlich ach e Trophäe ei, wenn mer se alle gesammelt hat. Ich arbeit jetzt net explizit do druff hie, dass ich alle von denne Dinger sammel. Aber ich nemm halt mit, was ich kriege kann und zeig euch ach das, was ich zumindest noch aus em Kopf weeß, wo's dann is. Wir müssen irgendwie rüber. Und wo mer's kriegt. Da ist es. Unser Zielort. Unsern Zielort? Ah, wie schä. Ich find so Momente eigentlich ach immer wieder ganz schä, weil es zeigt so, dass selbst noch der Apokalypse hier, noch der große Krankheitswelle, dass es eigentlich ach noch schäne Momente gibt, ach wenn's in einer absolut räudige Gegend is. Vorsicht! Aber trotz allem, Sonnenaufgang is nach wie vor immer noch schä. Dann gehn mer mal hier durch. Und wie mer's im Tutorial gelernt haben, wir machen so wacklige Brück und über die Bretterbrück marschiere mer jetzt zu der nächste Videosequenz. Sei vorsichtig, wenn du drüber gehst. Das ist ein bisschen. Und, ist es das, was du dir erhofft hast? Ich weiß noch nicht. Aber Mann, was für eine Aussicht. Kommt, hier lang. Hey, es geht weiter. Es ist fast geschafft. Reiß dich zusammen. Ja, Ma'am. Was geht denn mit dere? Fett aggressiv mol. Reiß dich zusammen. Geht's noch? Aber so is er halt. Nerve so dünn wie Seide, das Mädel. Gleich hier um die Ecke. Kommt. Dann geht's mal weiter. Weiter, Kleine. Ich guck mir jetzt do aa noch mal e bissel die Gegend a. Da geht's doch weiter. Kummt was, kummt was? Ne. Hier was? Nö. Ah, nix. Aber do unne hämmer was. Do liegt schon einer. Wegschliffe worre. Sieh mal an. Revolvermunition. Er hat ein Firefly-Zeichen auf dem Arm. Das hat er, das sehn er do. Was, wenn wir hinkommen und alle sind tot? Sind sie nicht. Und woher weißt du das? Ich weiß es einfach. Was das mal? Hey, alles wird gut. Okay. Es muss einfach. Ja, die Ellie scheint ne wichtig zu sei. Do müssen wir jetzt wieder irgendwo drüber klettern. Und weiter geht's. Also scheinen schon paar Fireflies gestorbe zu sei bei dem Versuch hier für die Ellie sicher in Empfang zu nemme. Und dann gehen wir hier rüber. Hoch und rüber. Jawoll, das mache mer doch gleich. Hoch und rüber. Na also. Jo. Endspurt, Tess. Do is es Rathaus. Do sin mer ja schon fascht do. Do sehn mer ach. Do is bissel was unner Wasser gange. Weeß der Deiwel warum. Vielleicht weil die Stroß eigekracht is und nimmi ewe war. Nur, dass es klar ist, ich kann nicht schwimmen. Jetzt wisse mer das ach. Die Ellie kann net schwimme. Auf der rechten Seite sieht es flach aus. Folgt mir. Do gehn mer durch den Natursumpf. Gut, dass Marlene euch gefunden hat. Was meinst du? Ich weiß, ihr werdet dafür bezahlt. Aber ich will mich bedanken. Ja, kein Ding. Do gehn mer jetzt dort hie, weil do weeß ich nämlich ach sicher noch, dass es was gibt. Und zwar gibt's hier ein Firefly-Amulett. Und zwar von der Melinda Davidson. Alles klar. Do is noch e Schwaneboot. Ich glaub, das is e Schwaneboot, oder? Gucke mer's uns mal an. Ja, sieht so aus. Schwanetretboot. Do liegt's gut. Kann mer wunderbare Sumpffahrte vorm Rathaus abiete. Absolut geil. Massachusetts State House. Jawoll. Do gehn mer doch hie und ab zu der nächste Filmsequenz. Nein. Nein, nein! Und was machen wir jetzt? Was machst du da, Tess? Gott. Vielleicht haben sie sowas wie eine Karte oder irgendeinen Hinweis auf ihr Ziel. Wie weit soll das hier noch gehen? So weit, wie es eben gehen muss. Wo ist dieses Labor? Oh, ich weiß es nicht. Sie hat nur gesagt, es wäre irgendwo im Westen. Was machen wir hier? Das geht uns nichts an. Was weißt du denn schon? Über mich? Ich weiß, dass du klüger bist als das. Ach ja? Wir sind abscheuliche Menschen, Joel. Und zwar schon echt lange Zeit. Nein, wir sind Überlebende. Das ist die Chance. Es ist vorbei, Tess! Wir haben's versucht. Gehen wir nach Hause. Ich werde. Ich gehe nirgendwo hin. Hier ist Endstation. Was? Irgendwann musste es ja vorbei sein. Was erzählst du da? Nein! Fass mich nicht an. Oh nein, Scheiße. Sie ist infiziert. Joel. Lass mal sehen. Ich wollte nicht. Zeig es mir! Oh Gott. Ups, was? Zeig mir deinen Arm. Das ist 3 Wochen alt. Mein Biss ist 1 Stunde alt und ist schon schlimmer. Das hier ist real, Joel. Du musst die Kleine zu Tommy bringen. Er kannte diese Leute. Er kennt bestimmt auch ihr Versteck. Oh nein, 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 nein. Du wolltest das hier. Ich mach das nicht mit. Doch, machst du. Hey, ich weiß, ich bedeute dir genug, dass du mir diesen letzten Wunsch nicht abschlagen kannst. Also bring sie zu Tommy. Shit. Sie sind hier. Ich verschaffe euch Zeit, aber ihr müsst hier weg. Was? Wir sollen dich einfach hier lassen? Ja. Das werde ich auf keinen Fall. Ich verwandle mich nicht in so ein Ding. Na los. Mach's mir nicht so schwer. Oh, ich kann kämpfen. Nein, geh einfach. Geh doch endlich. Ellie. Tut mir leid, ich wollte das nicht. Los, beweg dich. Wir wissen, dass ihr da drin seid. Waffen weg und kommt mit erhobenen Händen raus. So, nachdem das jetzt klar is. Wie konnten wir das nur tun? Stopp. Müssen mer hier noch e bissel was sammle. Stopp! Du bleibst nicht bei mir. Wir müssen weg. Oh Mann. Un ja, die Tess is jetzt wohl ach hinüber gleich. Jetzt lauf einfach weiter. Un das war's jetzt mit ihr, mit dem Geballer. Ja. Do liegt se. Tess! Un unser gute alte Kumpels Militär sin wieder unser Gegner hier. Hier gucke mer uns mol in dem Saal um. Sie werden bald hier sein. Gibt's noch e paar Sache abzugreife. Bevor mer uns hier mit denne Soldate alege müssen. Hol ich noch hier e bissel Zeich. Pille. So noch zum Baschtle. Dann mache mer uns noch e Messer. Un gut is. Weiter geht's. Gehn mer hier riwwer. Un staabe noch was ab, bevor mer das Video hier erscht mol an dere Stell zu End bringen. Un zwar gibt's die erscht Gewehrwaffe. Un zwar das stinknormale Jagdgewehr. Ens vun meine absolute Lieblingswaffe, wenn's richtig gut ufgemotzt is. Awwer erscht bleibe mer mol bei der alte Waffe. Un an dere Stell mache mer mol hier en Cut. Ich sag schun mol Danke un bis zum nächschte Mol. The Last of Us Remastered uff Pälzisch.